Eesti rahva teenrid, Riigikogu saadikud tunnustasid selle aasta vaesuse vihka ja kangelased. Meistriklassi võistlejate hulka kuuluvad kogenenud võistlejad Olga Ivanova, Helmut Hallemaa, Kalle Palling ja Arno Sild, kelle viha vaesuse vastu jõudis 100% tasemele. Need Riigikogu kangelased kulutasid 100% oma kuluhüvitistest. Vilunud võistlejad teevad kõva trenni enne valimisi, mille nad proovivad oma rekordkulutused ületada. Meie soovime nendele edu. Ja kiitust jätkub ka ülejäänud saadikutele, sest 0% jätsid hüvitisid kulutamata. Keskerakondlane Stalnuhhin, kellel pole autojuhi luba, kunagi kasutas oma kuluhüvitised maasturi ostmiseks. Sel aastal kulutas ta oma hüvitised, et osta enda kirjutatud lasteraamatuid. Raamatute läbimüük oli täiesti rahuldav, kuigi oli ainult üks ostja. Aga sellel ühel ostjal oli maastur, millega raamatud koju sõidutada. Ja muidugi kõik rahvakulul. Samal ajal, kui Riigikogu suudab viimast rahvaraha välja pigistada, pakub välisministeerium noorte diplomaatia huvilistele praktikanti kohtasi New York linnas. New York on tuntud nagu kõige kallim linn Ameerikas. Eesti välisministeerium praktikantidele töötasu ei paku ja üüri kah kinni ei maksa. Välisministeerium nüüd otsib kodutute hulgast noori diplomaate, kes oskavad tänaval ellu jääda. Ameerikas, Minnesota osariigis, noor tütarlaps läks oma sõidueksamit sooritama. Eksam lõppes haledalt, sest tüdruk sõitis autoga maanteeameti aknast sisse. Oleks tüdruk Lasnamäelt, oleks ta juhiloa ära teeninud. Minu tuttavad pole vaimustatud sellest Kaja Kallasest. Pole kedagi, kes arvab, et Kallasest saaks hea peaminister. Teame seda, sest et ta ei ole ju silma paistnud ka Europarlamendi saadikuna. Sellepärast oli loota, et kui Ebeme Aju tuleb Reformierakonna juhiks, läheb asjalikum ja professori Aju Kallase asemel Brüsseli. Ja nii see ongi. Juba see, et te praegu selle küsimuse esitasite, tähendab seda, et poole tunni pärast ma kirjutan selle asja endale üles ja helistan Tartus 2-3 vennale ja küsin, mis asja siis on. Ja, aga kõige hullem lugu on alati selles, et kõigi nende probleemide puhul on alati risk selles, et nende taga eksisteerivad huvigruppid, tähendab need inimesed, eksisteerib risk, aga mis siis, kui see on epideemiana läheb laiali, mis siis, kui täna on 50, aga 5 aasta pärast on 50 000. Tähendab, me peame seda oskama prognoosida. Ja seni ajani, kuni seda riski, me ei ole maandanud, tuleb teda uurida. Ja seda ütleb mitte Riigikogu liige, vaid seda ütleb teadlane. Okay. Ma olen siiski teaduste doktor, professor. Ja teadlasena ma just ütlengi seda, et meil on vaja teada, mis saab homme. Kui see on, niisugune asi. Ja ma tean, kellele ma Tartus helistan. Kellele? Tõenäoliselt ma helistan Villemsile ja siis vaatame, kas langel on praegu seal. Ja siis mul on üks eksabikaasa lõde on New Yorkis Cornelli ülikoolis umbes selle valdkonna teaduslik töötaja. Ja ma helistan talle New Yorki ja ma lihtsalt küsin ta käest, et ma ringlen.
šableta kaevura. No, ega omal ajal oli ju katkuga, oli niimoodi, et kurat katk oli 10 inimest. Ja pärast seda pool Euroopat läks. Okei. Aga... Sest ma ei usu, et Tartus praegu on keegi, kes on istub ja ainult sellega tegele. See peab olema keegi end, kes on lihtsalt sellest valdkonnast. Okei. Ja kes on sellest midagi kuulnud ja kes teab, kust raamatust järgi vaadab. Ära Gräsin, kas te julgete päris ausalt öelda, et lobigrupid ei ole selle teemaga teile veel siia rääkida? Ei, ei. Ma julgen kristlasena ka kinnitada seda, et ma kuulen seda sõna esimest korda. Eesti järgmine Europarlamendi saadik on professor Igor Gräzin. Tänaseks on Salisbury linnas Skripalite mürgitamise eest 27 riiki saatnud umbes 150 Vene luure ofitseri ja diplomaate Venemaale tagasi. Vene välisminister Lavrov teatas, et vastulöögiks jätavad suure hulga välismaalasi Venemaal ellu. Inturistgiidid teevad nendele väljasõite teletornidele ja kaubanduskeskustesse. Lastele pakutakse tasuta kinopiletid. Ja need, kes on vastupidavamad, nendele lubatakse Nižni Novgorodi samakat maitsta. Kes ei tunne huvi Vene lahkusest, saadetakse Salisburysse Skripali majja elama. Ameerikas oli näha, et tõsielu poliitika on naljast naljakam. Ma tahan rõhutada, et see pole enam mingi naljajutt, nii see tõesti juhtus. Eelmisel nädalal oli korduv tähtaeg, milleks Ameerika kongress pidi aastakulutused ja riigivõla suurendamist heaks kiitma. Oleks see tegemata jäänud, oleks valitsus järjekordselt oma tegevust pidanud peatama, sest loata poleks olnud võimalik arveid maksta ega riigi teenistuses inimeste palka maksta. Ootamatult istusid demokraadid ja vabariiklased koos ja kirjutasid massiivse seaduse, mis saadeti presidendile allkirjastamiseks. Selle seadust nimetati omnibusseaduseks, sest selle ühe seaduses istusid igasugused kulutuste ja hüvitiste kohta lubadused ja piirangud. Nagu võite arvata, see omnibusseadus oli väga-väga paks. Selle protseduuri algusel president Trump kiitis kongressi pingutuse heaks ja lubas seda allkirjastada. Sel päeval, kui seadus oli lõplikult valmis, ähvardas Trump aga seda veetuga tagasi saata, sest Meksiko müür polnud rahastatud. Lõpuks kutsuti ajakirjanikud Valgemaja pressikonferentsile, kus toimus selline tsirkus. Last time we negotiated something like this, and as you know, it's always been a problem for our country. They get together and they create a series of documents that nobody's been able to read because it was just done. Therefore, as a matter of national security, I've signed this omnibus budget bill. There are a lot of things that I'm unhappy about in this bill. There are a lot of things that we shouldn't have had in this bill, but we were, in a sense, forced, if we want to build our military, we were forced to have. There are some things that we should have in the bill. But I say to Congress, I will never sign another bill like this again. I'm not going to do it again. Nobody read it. It's only hours old. Some people don't even know what it is. $1.3 trillion. It's the second largest ever. Ma juhin tähelepanu sellele, et Trump ähvardas mitte kunagi sellist seadust enam allkirjastada ja et
keegi pole seda seadust läbi lugenud. Tuleb välja, et nii see oligi. Sest selles seaduses on 5 lehekülge, millest pole juttu tehtud. Leheküljed kannavad pealkirja Countering Russian Influence and Aggression või vastupanek Vene mõju ja agressioonile. Nende 5 leheküljel oli lisatud uued ja ootamatud sanktsioonid Vene riigi vastu. Seadusega keelati Ameerika riigi rahadega siduda lepinguid Venemaaga. Keelatud on Venemaa toetusprogrammid. 250 miljon dollarit on ette nähtud Vene mõju tõrjumiseks ja rahastatud on programmid, mis otseselt toetavad demokraatiat Venemaal ja Venemaal internetivabadust. Täna päevani pole juttu tehtud nende 5 lehekülje kohta. Kui president Trump omnibus seadust allkirjastas, sai need 5 lehekülge seaduseks. Ja täna päevani pole keegi tunnistanud nende 5 lehe autorit. Keegi ei tea, kas need sanktsioonid on demokraatide või vabariiklaste poolt lisatud. Pean tunnistama, et see oli ehtne ja õiglane käkki keeramine. Tahes tahtmata on uued sanktsioonid seadusega vaja täita. Ja ma lõpetan selle nädala kokkuvõtte Põhja-Korea kallis liider Kim Jong-uni salavisiidiga Hiinasse. Kuigi raske on aru saada, kuidas visiit salajaks jäi, sest ta sõitis ju rongiga. Kus kohta Kim sõitis? Ei tea, aga jalutame järele raudtee rõõbaste mööda. Kuidas põhjakorealased sellest aru saavad, on näha nende oma teleuudistest.조선노동당 위원장이시며 조선민주주의민공화국 국무위원회 위원장이신 우리 당과 국가 군대의 최고 령도자 김정은 동지께서 중국공산당 중앙위원회 총석이며 중화인민공화국 주석이며 중앙군사위원회 주석인 석군평 동지의 초청으로 주최 107 2018년 3월 25일부터 28일까지 중화인민공화국을 비공식 방문하셨습니다. 경의하는 최고 령도자 김정은 동지께서는 마중 나온 중국의 당과 정부 간부들과 따뜻한 인사를 나누셨습니다. 경의하는 최고 령도자 동지께서와 리설정 요사께서 타신 자동차 행렬은 21대의 모토치클의 호의를 받으며 낚시터 국빈관으로 향했습니다. 조중 친선의 오랜 전통과 혁명적 의리를 귀중히 여기시고 역사적인 첫 방문의 길에 오르신 경야는 최고 령도자 동지에 대한 경모의 정이 거리에 뜨겁게 굽이쳤습니다. 최고 령도자 동지께서 숙소에 도착하시자 종업원들이 신선적인 린방에 존귀하신 분을 맞이한 크나큰 기쁨을 안고 열광적으로 환영했습니다.
경의하는 최고 령도자 김정은 동지께서 리설존 요사와 함께 인민대회당에 도착하시자 중국 공산당 중앙위원회 총서기이며 중화인민공화국 조석이며 중앙군사위원회 조석인 습근평 동지와 백려원 요사가 따뜻히 맞이했습니다. 경의하는 최고 령도자 김정은 동지께서와 습근평 동지가 단상에 오르시자 애국가와 중화인민공화국 국가가 장중하게 주악되었습니다. 최고 령도자 동지께서는 습근평 동지의 안내를 받으시며 중국인민해방군 육군 해군 공군 명예비병대를 사열하셨습니다. 정치의 연예 참가자들은 조중친선의 고귀한 전통을 빛나게 계승하고 시대적 요구에 맞게 새로운 높이로 강화발전시켜 나가고 계시는 두 당 두 나라 최고 령도자들을 열렬히 환영했습니다. 연회에 앞서 참가자들은 조중친선의 뿌리를 몸소 마련하시고 품을 들여 소중히 갖고 오신 두 당 두 나라 용도자들의 활동을 수록한 화면 편지물을 시청했습니다. 위대한 수령 김일성 동지, 위대한 용도자 김종일 동지와 모택동 동지, 주은래 동지, 등소평 동지, 강택민 동지, 허금도 동지, 습중은 동지를 비롯하여 조중친선의 길이 아로새겨진 로세대 용도자들의 고귀한 생애를 전하는 역사적 화폭들이 펼쳐졌습니다. 세기를 이어오며 변함없이 두터운 동지적 우위를 맺으시고 저중 두 나라 인민의 친선과 단결, 공동의 번영을 위한 길에 불멸의 공헌을 하신 선대 수령들의 형용 생애와 업적을 돌이켜보면서 참가자들은 깊은 감명을 금치 못했습니다. 연회에서는 습근평 동지가 축하 연설을 했습니다. 경의하는 최고 령도자 동지께서와 리설존 요사께서는 습근평 동지와 백려원 요사의 따뜻한 발의음을 받으시며 숙소로 향하시었습니다.